أو سمعت أذن بخبر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюн, Аллагь буюрса, 1 апрель айда, 2019 йыл. Сыйлы болгъан асгьабаланы хабарларындан 42 асгьаба Вагьший бин Гьарб, радияллагьу ангьу. Вагьший бин Гьарб, ону хабары лап да бек Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны юрегин къыйнагъан хабардыр. Бугюн, гёресиз, 1 апрель негер Пайхаммарны къыйнагъан? Лап да Пайхаммар кёп сюеген адамны оьлтюрюп, Гьамзат асгьабаны, радияллагьу ангьу. Шу бугюн гертиден де алдатып тюгюл эсе, оьлтюрюп болмайгъан адам болгъан Гьамзат асгьаба. Къырыйына гелген адамны бир о якъгъа, бир бу якъгъа, шо чалгъы йимик чалып юрюген адам болгъан. Шончакъы да къоччакъ, Пайхаммарны бир тав йимик табулагъан гьар заман агъасы болгъан, атасыны эркъардашы. Сонг да Пайхаммар булан бирче бир оьмюрдеги къурдашы да болгъан. Сонг да Пайхаммарны эркъардашы да болгъан. Нечик агъасы да, эркъардашы да болуп бола? Ай, Гьамзат гиччи болгъан, Гьамзат ичген къатындан Пайхаммар да ичген, экиси де эмчек къардашлар да болгъан. Шолай Пайхаммар бек къувана болгъан Гьамзат булан. Гьамзат оьлген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Угьуд къазаватда, къабурун билме де билесиз, «لن أصاب بمثلك أبدا», – деген. Дагъы магъа яшавумда шолай гючлю яра болмажакъ деген. Шу сен оьлгенде йимик къыйын болмажакъ деген. «وما وقفت موقفا أغيظ، قد أغيظ من ذلك», – деген. Мен гьеч бир затны уьстюне барып, мен гёрюп, дагъы мен бек къыйналгъан зат, ачувум чыкъгъан зат болмагъан, шу Гьамзат оьлген заманда, Гьамзатны шу мысгъыллап оьлтюрген кююн гёргенде, шонда шончакъы да бек Пайхаммарны ачуву чыгъып токътагъан. Онда асгьабаланы бирлери айтма да айтгъан: «Я, шу Гьамзатны мысгъыллагъанда йимик, танавларын гесип, къулакъларын гесип, къурсагъын чыгъарып, бавурларын чайнап, биз де шолай этейик капирлеге», – деген заманда да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гёресиз, нечакъы сюе буса да, оьзюню нечакъы гючлю душманларына да адилли ёлдан, ислам динни ёлундан таймагъан. Не деп айтгъан? «لا أمثل بهم», – деген. «فيمثل الله بي ولو كنت نبيا», – деген. Мен биревню де мысгъылламайман деген. Нечакъы бизинкилени мысгъылласа да, мысгъылламайман. Мен къоркъаман, Аллагьны пайхаммары бусам да, мени де Аллагьу Таала къоймажакъ деп мысгъылласам. Къарагъыз, къардашлар, биз биревню мысгъылласакъ, биз кимбиз пайхаммарны янында? Бизин Аллагь къоя деп эсигизге гелеми? Валлагьи, къоймай. Сен биревню энише этип, биревню мысгъыллама айлансанг, бир аз замангъа Аллагь къойса да, кёп узакъ къоймай, Аллагь бир уллу бала сала. Гьали Вагьший бин Гьарб, Гьамзатны оьлтюрген адам болса да, биз огъар да Аллагь рази бола деп айтабыз. Ону, иншааллагь, себеплерин артда англарбыз. Неге радияллагьу ангьу дейбиз? Ислам дин нечик затдыр? Шонча гючлю душманлары булан да пайхаммар нечик бола ала болгъан? Оьзю Умар асгьаба айта болгъан, радияллагьу ангьу: Вагьший гечден геч бусурман болгъан. Болса да, бир къаравуллай эдим дей. Аллагь шуну шу кюйде бусурман болуп, бек абурлу болуп гётерилме къоймас дагъы, Гьамзатны оьлтюрген адам деп, юрегимде, Умар асгьаба, шону ойлаша эдим дей, шу зат ичимде дей. Гертиден де шу мен айтагъан зат болду дей ахырда дей. Вагьший бин Гьарб пайхаммарны агъасын оьлтюрген, оьзю бир сыналгъан болгъан ички булан. Ичкини ичип къоя болгъан. Гьали асгьаба болгъан заманда да гечден геч бусурман болгъан о. Гьамзатны оьлтюрген сонг, шо пайхаммар Макканы алып, пайхаммар дюньядан гетмеге бир-эки йыл къалып турагъан заманларда бусурман болгъан. Нече керен Умар асгьабаны заманында чыбыкъ ургъан шо асгьабагъа. Ичип тутулуп, гёресен, ичсе де адам бусурманлыкъдан чыгъармай экен. Адамны юреги таза буса, этеген затына да оьзю рази тюгюл буса, оьзюню напсы яманлыгъына енгип болмай ичип къоя буса, къара, шо асгьаба ахырда ичген кюйде оьлме де оьлдю деп айта. Умар асгьаба о заман айтгъан: «Мен биледим, шу болса да нечакъы Аллагь гече, капир вакъти болгъан затны Аллагь барын да гече. Болса да шолай бек сыйлы адамлагъа Пайхаммарны шунча юрегин ачытдыргъан, не асгьабаланы, башгъа биз алда охугъан асгьабалар бар эди чи, сыйлы-сыйлы асгьабалар, бек оьр даражалагъа етишген. Шо даражалагъа асгьабаланы арасында етишмес деп ёрай эдим», — дей Умар асгьаба. Гертиден де ахырында шолай болуп гечинди. Тек болса да барына да биз Аллагь рази болсун деп айтабыз. Вагьши бин Гьарбдан Пайхаммардан гелген гьадислер де бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси деп, гьали биз гьадис китапда охуйбуз чу. Гележек шу Вагьши айтгъан гьадис. Оьзюню внуклары оьзюнден гьадислер айтгъан. Гёресен, гьали бирев ичип оьлюп къалса, ону бар затын ёкъ этип, майдангъа чыгъарып къойма тарыкъ. Ону балики бир башгъа ягъындан о адам яхшы ягъы бардыр ону. Сени юрегингде шо отчулугъунг, гюнчюлюгюнг, наслыгъынг бар йимик, балики ону юреги тазадыр, бир гюнагьы, ичип къоягъан гюнагьы болса да. Бир хабарларда да эсгере, нечик де ичген адамны хабары гелген заманда айтайым. Бир адам болгъан, шолай ичип турагъан. Ахырда ону оьлген заманда къырыйында хоншусу болгъан, яхшы хоншусу. Булай дин агьлу хоншу. Оьлген заманда бугъар айтгъан: «Я, шуну къабургъа сенден тийишли адам ёкъ, салма ювукъ адамы да ёкъ. Сен тюш шуну къабуруна гёммеге», — деген. О айтгъан: «Ова, тюшмеймен». О оьмюрю ичип турду шу гиши. Тюз ёлгъа да къайтмады, тюшмеймен деп, шону бираз эниш гёрген. Тюш гёре артда. Нечик де башгъалар болгъандыр, гёммеген неге болмасын. Тюш гёре, шо баягъы адам арив женнетлерде. Бугъар ёлугъуп Къуран аятны охуй. Аллагьу Таала айтагъан: «Къул лав антум тамликуна хазаина рагьмати рабби изан ла амсактум хашятал инфакъи ва канал инсану къатура». Къуран аятны охуй тюшюнде ёлугъуп. Сен олагъа айт деп айта Аллагьу Таала: сиз Аллагьны рагьмусу инсанны къолунда болгъан буса, шу бары да Аллагьны хазналары, бары да байлыгъы инсанны къолунда болса, инсан шо вакътиде де къызгъанажакъ эди башгъалагъа бермеге деп. Инсан шолай къызгъанч зат деп, ай, бугъар англатды. Энни оьзюню гюнагьы оьзюгер, къабургъа тюшюп салагъангъа бусурман болгъан сонг не зат гери ура ону? О уллулукъ геле къалды. Балики оьзюню ондан эсе уллу гюнагьлары бар деп яшыртгъын. Сонг бу адам болса да тюшюнден айыкъгъан заманда ахтарма бара къатынына. Я, шо эрингни сени биз билмеген ичегенден къайры, ичип юрюгенден къайры бир яхшы амалы сама ёкъ эдими деген заманда, къатыны айтды: мени эрим жума гечелер орамдагъы етим яшланы жыйып, ашатып, башын сыйпап, сыйпап башын, шолагъа исси-исси арив де сёйлеп, агъагъыз этип дуа этигиз, кёп гюнагьлагъа тюшеген агъагъызман сизин, магъа дуа этигиз деп шону айтып йибере эди. Аллагьу Таала шо етимлени дуасына жавап бергендир деген. Муна инсан бар затын ачыкъгъа чыгъарып къойма шарт тюгюл. Ачыкъгъа чыгъартып къойса да къоркъунч. Ону гючю, зувабы осал бола. О саялы биревню де эсгик гёрюп къалма ярамай. Гьали гелейик Вагьши бин Гьарбны хабарына дагъы да. Пайхаммарны лап аявлу ювукъ адамы оьлтюрген. «Къатала хайран-наси баъда Мугьаммадин ва къатала шарран-наси айзан», — деген. Булай тарихни, историяны алимлер айта. Вагьши лап да яхшы адамны оьлтюрдю Мугьаммаддан сонг, ай, Гьамзатны айта. «Ва къатала шарран-нас», лап да яман адамны да оьлтюрдю Мугьаммаддан сонг деп, ай, биз хабарлап турагъан ялгъанчы Мусайламат деген ялгъанчы пайхаммарны, кёп бусурманланы оьлтюрген, шо лап яман адамны да, пайхаммарман деп айтагъан адамны да оьлтюрдю. Тек болса да, озокъда, Гьамзатны орнуна гелтирип болмай биревню де. Нечакъы дюнья толтургъан капирлени оьлтюрюп къойса да, Гьамзатны орнуна гелтирип боламы? Бир бусурман герти муъмин адамны оьлтюрсе де, оьлтюрген сонг, Сав дюньядагъы бары да капирни оьлтюрюп къойса да, шо адам шо бир муъмин адамны оьлтюргенини гьакъын къайтарып болмай. Тавба этип, оьзю Аллагьдан гечип тилеп къоймаса, капирлени оьлтюрген булан о капирлени дюнья толгъаны да бир муъминге тиймей. Нечик айта о? Каабаны бузар эдим, муъмин адамны кепин бузгъунча деген. Каабаны бузгъан адамны гёрсек, нечик сав дюнья туражакъ эди. Шолай бусурман адам бир бусурман адамны болгъан чакъы аямакъ. Умар асгьабаны эр къардашы болгъан, Зайд бин Хаттаб деп. Бусурманланы къарагъыз, нечик татыву болгъан арасында. Оьтгерип бола болгъан, нече къалмагъар, эришив болса да, гечип къоюп бола болгъан. Умар асгьабагъа гёрсетген: «Муна гьана, муна гьана, сени палан давда бусурман эр къардашынгны оьлтюрген адам», — деп. Бир башгъа асгьабаны гёрсетген. О асгьаба бусурман болгъунча оьлтюрген болгъан. Умар асгьаба не деген? Налат болсун оьзюгер деп айтмагъан. Оьзюню эр къардашын оьлтюрген буса да, «ماذا أصنع؟» деген. «Мен не этейим огъар?» деген. «وقد هداه الله للإسلام». Аллагь ону гьали ислам динге тюзеди чи деген. Гетди бары да. Къардашымны оьлтюрген буса, о да Аллагь учун шагьит болгъан, огъар ондан кемчилик ёкъ. Гьамзатгъа да кемчилик ёкъ, Аллагь учун оьлген сонг. Бу себеп болгъан. Бу дюньядан, тарыкъсыз дюньядан оьзлер сюеген женнетлеге гёчюрген. «Мен не этейим огъар, Аллагь ону ислам динге тюзлеген сонг?» деген. Гьали къарасанг, эки бусурман адам бир-бирин бир 10 метр ер топуракъ саялы оьлтюрюп къоймакъ къабул, оьлтюрме де оьлтюрюп де къоя, шону къойма болмай. Гьали оьзюгер тынглайыкъ, Вагьши оьзю хабарласын бизге. قال, Вагьши айта: «كنت غلاما رقيقا لجبير بن مطعم» деген бир капирлени арасында бир адамны мен къул эдим дей, раб, шолай адам болгъан. Вагьши أحد سادة قريش, Къурайшланы бийлерини бирисини къулу. Бу бек бажарагъан заты окъ атып биле болгъан. Даим шо олар аты чыкъгъан оланы къавмуну, окъну, окъ тюгюл, копьёну тюз ура, ошибка болмай. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюсю Айшат хабарлай. Мен, дей, Пайхаммарны инбашындан таба къарай эдим, дей, шуну къавму копьёланы атагъан кююне деп айта. Шунчакъы да тюз урагъан кююне. Шолай адам болгъан. Бу мени бийимни агъасы бар эди, Дуайма. Ону бусурманлар Бадр къазаватда оьлтюрген эди. Ону да ким оьлтюрген болгъан? Пайхаммарны агъасы Гьамзат асгьаб оьлтюрген болгъан. Гьали бу, муну йибереген адам оьлтюрмеге Гьамзатны ачуву бар, неге эр къардашын оьлтюрген адамны оьлтюртемен Гьамзатны деп. فحزن عليه أشد الحزن, дей. Мени шо бийим, дей, Вагьши хабарлай, бек пашман болгъан эди оьзюню эр къардашын оьлтюргенине. وأقسم باللات والعزى, баягъы Маккадагъы ханчаны атларын айтып, Аллат вал Узза, Аллагь, биллагь деп айтагъандай йимик. ليأسرن لعمي, мен ачув алмагъа къоймасман шо мени агъам саялы деп айта эди Жубайр бин Мутъим. وليقتلن قاتله, шону оьлтюрген адамны оьлтюрермен. وجعل يتربص بحمزة الفرص. Даим Гьамзаны къайда, Маккада боламыса да, давда боламыса да, бир онгайлыкъ къаравуллап турду. Шолай кёп заман гетмеди арадан, дей. Бадр къазаватдан сонг, баягъы Бадр къазаватда бусурманлар оьтген эди дагъы. Капирлер бек кёп башчылары да оьлюп, къыйналып, къавшалып тура эди. Гьали булар барысы да жыйылып чыкъды, ачув алабыз. Барыбыз да оьлюп алсакъ да къоймайбыз деп, Маккадагъы халкъ, къатынлары да жыйылып, гьатта къатынланы артгъа салды деп айта. Капирлер къачма сюйсе, къатынлары: «Гьей, къайда къачасан, атангны оьлтюрген, эр къардашынгны оьлтюрген Мугьаммад да, ону аскери де», — деп, шо къачып болмайгъан кюйде къатынлардан уялып, къатынларын да артгъа салып чыкъды деп айта. Абу Суфьян бин Гьарб, бусурман болгъунча вакътиси, бу да башын тутуп о давну, шолай чыкъды деп айта. Яшлары оьлгенлери бар арасында, аталары оьлгенлери бар, эр къардашлары, эки-уьчюсю бирче оьлгенлери бар. Шонда Абу Суфьян бин Гьарб, давну башын тутгъан адам, муну оьзюню къатыны да бар эди, Гьинд бин Утба. Муну гёргенсиз, Гьамзатны шо бавурларын чайнагъан къатын гиши. О Жубайр бин Мутъим, гьали сиз киноларда эсигизге геле, Бу Гьинд, бу къатынгиши бакъдыргъан янгыз Вагьшини деп. Бакъдырмагъан, бу оьлтюреген адамны бакъдыргъан Жубайр деген гиши. Оьзюню агъасы гьали. А Гьинд деген бу къатынгишини уьстюне салгъан, вёре шу Вагьшиге даим вёре, вёре, къара, къара, вёре къоя къойма деп, шону ягъып тур деп салгъан къатын эди. Гьиндни икисин де оьлтюрген эди, атасын да, эркъардашын да. Тек мунда салды шону, даим шону уьстюнде турсун деп. Атасын да оьлтюрген эди Гьиндни, агъасын да, эркъардашын да. Бадру къазаватда. Нече адам сали ачув алма сюе бу. Гьали этин чайнай егенге огъар айып бармы бу яралгъан заманда? Ачувдан толгъан адам да о, дин болмагъан сонг. Къоччакъ къатынгъа санала бу яралгъан заманда. Ахырда о да бусурман болгъан. Шогъар да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам лап ахырда бусурман болгъан, бетин япгъан кюйде гелип, гьатта ачып, мен Гьиндман деп. Оланы хабары айрыча дагъы. Гьали къарагъыз. Гьали бу дав гирди, Маккадагъылар гелип. Гьали биз история хабарламайбыз чы. Бу Вагьшини хабарлайбыз. Дав ёлукъду бусурманлар да, капирлер де. التف إلي جبير بن مطعم. Магъа шо давну ичинде де айтды деп айта, шо мени тутгъан адам бурулуп айтды дей. يا أبا دثمة, гьей Вагьши, деп айтды. في أن تنقذ نفسك من الرق. Сен сюемисен къулчулукъдан, яни къул болмакъдан оьзден болуп яшама сюймеймисен дей. Ким сюймей оьзден болма? Къул эди Вагьши. قلت, айтдым дей мен о, мени бийиме, Вагьши айта. وما لي بذلك؟ Къайда гарантия, мен не зат этсем чыгъаман, бий, нечик къуллукъдан чыгъаман, оьзден боламан? Жубайр айтды огъар: мен сагъа шогъар жавап беремен, сени оьзден этегенге. Вагьши интерес болмаймы дагъы? Не зат булан чыгъарасан мени, оьзден этесен? إن قتلت حمزة بن عبد المطلب عم محمد بعمي. Гьамза Абдулмутталибни уланын оьлтюрсенг, Мугьаммадны агъасын, шо мени агъамны оьлтюрген саялы, Дуайма бин Адийни, فأنت عتيق, сен шону булан оьз башынга оьзден адам боласан деди. Къара, Вагьши айта: ومن يضمن لي الوفاء؟ Я, ким биле, давда сен де оьле аласандыр дагъы. Дуруп мен шону оьлтюрюп, балики оьлтюрюп давда къайтсам, ким шу сёзню ахырына чыгъар, мени оьзден этмеге деген? قال من تشاء, кимни сюйсенг. ولأشهدن على ذلك الناس جميعا. Шу дав, шу бары да Маккадагъыланы сюйсенг шагьат этейим, мен сёзюмде табуламан. Мен оьле алсам да, бар халкъ билежек сен оьзден болма тарыкъ экенинг. قلت أفعل وأنا لها. Мен шуну этермен. Мен лап шуну этип болагъан уландан дюрмен деп айтды Вагьши. Неге? Уьйренген уруп. وكنت رجلا حبشيا деп айтды. Гьабаши дей, гьабаши къавум. Буланы къавуму гьабашилер. Бек тюз урагъан адамлар эдик дей. فأخذت حربتي, копьёмну да алып, аскерни ичине гирдим. Аскерни артындан юрюймен деп айта. Къатынгишилени къырыйындан таба. Гьали игит адам Гьамзат да, бириси де о къатынгишилерден гьайы болмай чы да. Игитлер излей игит адамланы, ябушагъанны. Гьамзатны башында бир страусну затын сала болгъан. Недир бу? Къув, не затдыр бу? Пером. Шолай сала болгъан давда игит адам бар, оьзюме игит адам бар, оьзюгер гелсин деп. Къоччакълыгъындан шолай эте болгъан. Дагъы бу къатынланы арасында Гьамзат мундан агьамият, гьайы болмагъан. Осал айта, биревню де пешемей къойма деп айта. Лап осал адамдан геле ала бир зат сагъа, балагь геле ала дей. Гьамзат огъар къарама да къарамай. Мени, дей, давда, дей, дагъы къастым ёкъ эди. Давда бу къул, огъар не башгъа, ким оьтсе де. Мени къастым бир шону оьлтюрмек, оьзден болмакъ. وكنت كلما مررت بهند, гьар шо къатынгиши бар эди, шону къырыйындан о якъгъа, бу якъгъа айлансам, дей, мени къолумда шо да гёрсе копьёну деп айта. تحت وهج الشمس, шу гюнню къызывунда магъа айта эди: أبا دثمة, билей, гьей Дасманы атасы, اشف واستشف, юрегибизни ял эт. Гьамзатны да оьлтюрюп, агъасын да, пайхаммарны да оьлтюрюп деп, юрегибизни ял эт. Юрегибизни къандыр деп айта эди шону. فلما بلغنا أحدا, дей. Баягъы бара-бара туруп, Угьуд тавгъа етишдик, дей. والتقى الجمعان, бусурманлар да, капирлер де жыйылды. خرجت ألتمس, шонда Гьамзатны къаравуллайман, дей. وقد كنت أعرفه, дей. Мен Гьамзатны биле эдим, дей, таный эдим. Ону танымайгъан адам ёкъ эди. Кимге яшыртгъын Гьамзат йимик уланлар Маккада, дей. Ондан къайры давну ичинде де билине эди, айрыча шону да салып. اللهم صل على محمد. Шо къувум затдыр шо, шону да салып. وما هو إلا قليل, аз заман да гетмеди, حتى رأيت, шонда Гьамзатны гёрдюм деп айта. يهدر بين الجموع كالجمل الأورق. Бир арапларда бир тюелер бола. Авракъ деп айта. Къайры тюсюндеги тюе. Шолай тюелер, бир тюелени гючлюлери санала дей, шо къайры тюсюндеги тюелер. Шо тюе йимик алдында гелген затны, шо таптап айланагъан зат йимик. Бир адамны, فما يصمد أمامه أحد. Къылыч булан бир о якъгъа сувура, бир бу якъгъа сувура, гьеч алдында адам токътап болмай эди. Шо ярып барагъан сув нечик бола? ولا يثبت له شيء. وفيما كنت أتهيأ, шо ерде мен онгарылып турагъан заманда, бир терекни артында да яшынып, я бир ташны артында яшынып, къаравуллап турагъан заманда, гьали шо Гьамзат магъа ювукъ гелсе ураман деп, استقدمني إليه فارس من قريش. Менден алда оьтюп, баягъы бу капирлер булан бирче гелген чи. Капирлерден бир игити, къоччагъы Сиба бин Абдил Узза деген гиши айтды дей: «بارزني حمزة, гьей Гьамза, гел, мени булан ябуш», — деп къычырды. Къара, капирлер Аллагь учун болмаса да, къара, капир динде буса да, оьлме къабул, лап гючлю адам булан ябушмагъа, нафсына къуллукъ этип. وهو يقول: «بارزني, чыкъ, гьей Гьамза, магъа гел», — деп чакъыра. فبرز له حمزة, къоюп, Гьамзат бугъар багъып чапды. «هلم إلي يا ابن المشركة, сен мени, оьзюнг гел мени яныма, гьей мушрикни уланы», — деп, бираз яман-яман огъар сёйледи. Аллагь булан да, элчиси булан да дав этеген адам деп. ثم ما أسرع, ювукъ болгъанлыкъ Гьамзат бир уруп шону къылыч булан къангъа боятып къойду, оьлтюрдю дей. عند ذلك وقفت من حمزة. Гьа, ону да оьлтюрюп тайгъанда Гьамзат гьали мени алдымда ювукъ геле алды чы да, ондан ябушаман деп. Алдыма гелди, рази болдум гьали шо вакъти урмагъа дей. Копьёмну гёзлеп тураман дей, حتى اطمأننت إليها дей. Гьали тынчайдым, парахат. دفعت بها, алып шо копьёну урдум шогъар дей. فوقعت في أسفل بطنه, гиндигин тюбюне, къурсагъына багъып копьё гирип, эки де бут арасындан, арасындан чыкъды деп айта. Шо заманда да Гьамзат радияллагьу ангьу магъа багъып, шолап юрюп болмайгъан ерлерине урса да, аватларын магъа багъып алып, шо вакътиде де юрюдю деп айта. Болса да, ما لبث, узакъ къалмай, أن سقط, Гьамзат асгьаба шо ерде йыгъылды дей. والحربة في جسده, копьё да къалды шону къаркъарасында. فتركته فيه. Мен шо копьёну къойдум, حتى أيقنت أنه مات. Шо оьлегени мекенли болгъунчагъа копьёну чыгъарып алмадым дей барып уьстюне. ثم أتيته, сонг барып уьстюне чыгъарып алдым, ورجعت إلى الخيام. Алгъандокъ, дагъы давда дагъы адамны оьлтюрме гьайым ёкъ дей. Биревню де ябушмай, шону копьёну да алып, палаткалагъа къайтып олтуруп къалдым дей, капирлени палаткаларына. Мен дагъы мурадым ёкъ эди, мен чыкъгъанман азат этилмек учун оьлтюрмеге. ثم حمي وطيس المعركة. Сонг дав бирден-бир дагъы да гючлю болду. Баягъы гючлю адамлар да тайса давда не бола? وكثر فيها الكر والفر. Биревлер о якъгъа, биревлер бу якъгъа къачма башлады деп айта. غير أن الدائرة, тек болса да, шо къалмагъарны ахыры Мугьаммадны асгьабаларына къаршы болду дей. Ай, оьтелди бусурманлар. Шо давда 70 асгьаба оьлдю дагъы. وكثر فيهم القتل, кёп бусурманлар оьлдю. عند ذلك غدت هند بنت عتبة. О пайхаммарны гьакъындан хабарладыкъ, онда айрыча дагъы да хабарлар да гележек, иншааллагь. Шонда дав бир якъгъа орталашгъан заманда, токъташгъан заманда Гьинд Утба гелип, бусурманланы оьлгенлерини уьстюнде айлана, оьзю булан бирче дагъы да къатынлар бар. Шолар барысы да бирче, янгыз Гьамзат тюгюл, ёлукъгъан-ёлукъгъан бусурманны къурсагъын яра. وتفقأ عيونهم, гёзлерин чыгъара. وتجدع أنوفهم, танавларын гесе. وتسلم آذانهم, къулакъларын да гесип ала шулай этип. ثم صنعت من الآناف والآذان. Сонг шоланы танавларындан да, къулакъларындан да билезиклер де этген бу къатынлар. وأقراطا, тагъымчакълар да этген. فتحلت بها, шону булан Вагьши хабарлай, шо Гьинд шолай безенив этди деп айта. Гёресен, къатынгиши безенив этме сюйсе, не затдан эте экен? Алтын болмаса ярай экен. Сюймек къатын, оьзю сюйсе къатынлар. ودفعت قلادتها وقرطيها الذهبيين إلي وقالت. Гьали бу Вагьшини бу Гьинд булан бир заты да ёкъ эди, договору бир заты да ёкъ эди. Договор мунуки бар эди, Жубайр бин Мутъим, ону булан эди. Шонда о да сююнюп, баягъы оьзюню эрин, агъасын оьлтюрген, эркъардашын оьлтюрген, оьзюню шо багьалы-багьалы алтынларын, бар тагъымчылыгъын, тагъымчакълыкъларын шо Вагьшиге берди. Ма, бу да савгъат сагъа уьстюне. Гьа, бай бола тура гьали, къара бу. Оьзденликге де чыкъды, бай да болду. Ва айтма да айтды: «Гьей, Аба Дасма, булар сагъа, احتفظ بهما, сен буланы бек арив сакъла, فإنهما ثمينان. Булар бек багьалы зат. Бек багьалы зат», — деп айтды. Гьали къызыл, алтын гьар тюрлю бола чы. ولما وضعت أحد أوزارها. Шу дав токъталгъан заманда, عدت مع الجيش, шу аскер булан мен де Маккагъа къайтдым. فبر لي جبير بن مطعم, шо мени бийим магъа айтгъан сёзюнде табулду деп айта, ваъда этген затында. وأعتقني رقبتي, мени азат этди. فغدوت حرا, Маккада гьали оьзден сюйген кюйде айланагъан болдум. Гьали бизге лап мундан тарыкъ ер не затдыр? Пайхаммарны ёлу, бусурманланы ёлу нечик болма тарыкъ? Шолай зат яшавда кимге де бола алып бола. لكن أمر محمد جعل ينمو يوما بعد يوم. Мугьаммад пайхаммар алайгьиссалату вассалам о давда оьлтюрсе де, гюнден-гюн, гюнден-гюн бусурманлар оьр болма башлады. Башгъа якълардан оьтме башлады. Артма башлады сагьатдан сагьатгъа деп айтагъан кюйде. فكنت كلما عظم أمر محمد. Мугьаммадны ишлери алгъа баргъан чакъы, عظم علي الكرب, магъа, мени къайгъы баса эди деп айта. Бусурман тюгюл чю дагъы. Мени огъай эмес, ерден тапса да табар деп. Шолай бусурманлар гьаллангъа да, валлагьи, бек ажайып болагъан зат, бусурманланы арасында да бар гьали. Къара, бу капир Мугьаммадны иши алгъа барса къоркъа эди чи. Гьали бир-бир охугъан алимлер бар. Оьзю йимик башгъа алим адам алгъа барса, ичин тырнай, ичи гюе. Оьзю йимик бир бусурман адамны ишлери алгъа барса, ичин тырнай, ичи гюе. Кимден гелген шолай хасият? Капирлени хасияты. Аллагь сакъласын. Муна бу ичим гюе эди деп айта, Мугьаммадны иши алгъа баргъан чакъы деп. Къоркъувда елей эди къаркъарамны деп айта. وما زلت على حالي هذه, шо кюйде къалдым, حتى دخل محمد مكة بجيشه الجرار فاتحا. Шо кюйде Мугьаммад Макканы алып алагъан заман гелгинче. 10 йыллар арадан почти гетген, 8-9 йыллар. Макканы ачды, оьзюню савлай бары да аскери де булан. عند ذلك, шонда мен къачдым дей, Таиф деген ерге. Маккадан Таифге барып къачдым дей. Таиф, баягъы пайхаммарны ташгъа тутгъан ери бар чы, эшитгенсиз хабарларда. Динге чакъыраман деп, янгыз бирев де Маккадагъылар къоймагъанда, Таиф деген ерге барып, шонда къачдым дей. Шонда бираз парахат болдум. О ер бусурманлар тюгюл эди. لكن أهل الطائف, шо мен баргъан ердеги халкъ да азына да къалмады. Айтды чы, сагьат да сагьат, гюнден-гюн бусурманлар. Олар да бусурман болуп, Маккагъа юрюме башлап къойду. Ондагъы халкъ да. Гьали ондан да къачма тарыкъ чы. Ондан жыйыла аскер, халкъ жыйыла, Мугьаммадгъа ёлукъма барабыз, янгы динге гиребиз деп. Шондан къолларымдан йыгъылдым дей. Магъа дюньяны топуракълары тар болду дей. Ёлларда къыйын болду дей. فقلت, о заман айтдым дей, ألحق بالشام. Къара, бусурман болма сююп турам гьали дагъы да. Шамгъа гетейим деп ойлашдым дей, бу Сириягъа багъып. أو باليمن, яда Йеменге барайым. أو ببعض البلاد, яда къайда буса бир башгъа якъгъа багъып гетейим. فوالله إني لفي غمرة همي هذه, дей. Мен шо ойда, къайгъыда турагъан заманда, إذ رق لي رجل ناصح. Къара, бир бусурман адам нечик болма тарыкъ. Къара, гьали бусурманлар, онда да бар бусурманлар. Тюгюл, уруп оьлтюрюп къоюп да бола ону. Пайхаммардан буйрукъ гелмесе, оьлтюрмей. Шонда бир языгъы чыгъагъан, насигьат этип магъа бирев айтды дей: «ويحك يا وحشي». Адаршей сагъа, гьей Вагьши. Арапларда бу адаршей, Аллагь рагьмат этсин деген маънада геле кёбюсю. «إن محمدا, валлагьи, Мугьаммад, ما يقتل أحدا من الناس». Инсанлардан биревню де оьлтюрмей, «إن دخل في دينه، إذا دخل», эгер ону динине гирсе деген. Динине гирип ал, нетесен онча къача туруп? Бары да халкъ гире. «وتشهد بشهادة الحق، أشهد أن لا إله إلا الله», деп иман шагьадатны да герти кюйде, токъташгъан кюйде сал деп айтды. «فما إن سمعت مقالته». Гёремисен? Насигьат этмек учун кёп алим болма тарыкъ тюгюл. Не зат айтды шу адам? Мугьаммад динни гьакъындан бир-эки сёз айтып, адамны динге гирме себеп болду, къара. Шо ерде калималарын эшитгендокъ шону дей. «حتى خرجت متيمما وجهي». Бу неге къача эди дагъы? Мугьаммад оьзюню оьлтюре деп къача эди. Бу ойлаша эди, башгъа гьакимлер йимик, башгъа пачалар йимик, уланын оьлтюрсе яда агъасын оьлтюрсе, гечмек ёкъ зат деп ойлаша эди. Мугьаммад да шолайдыр деп эсине геледи. О саялы къачып бола. Шо ант этип айтгъан заманда Мугьаммад оьлтюрмей ислам динге гирген адам деген заманда, мен тербендим деп айта, Ясриб шагьаргъа, шо Мадинагъа багъып. Мугьаммадгъа ёлугъаман деп. فلما بلغتها تحسست أمره. Энди Мадинагъа баргъан заманда барып онда бусурманлагъа гёрюнюп айланып болмай чы, сюйген кюйде Гьамзатны оьлтюрген адам. Бир яшыртгъын, яшыртгъын, оьзюн танымайгъан кюйде Мугьаммадны къайда экенин ахтара туруп, билдим дей масжидде экенин. فدخلت عليه في خفة وحذر. Яшыртгъын, къоркъа туруп, Мугьаммадны янына гирдим деп айта. ومضيت نحوه حتى صرت واقفا فوق رأسه. Шо Мугьаммадны янына багъып барып, башыны уьстюнде шо ерге багъып гелип, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله деп иман шагьадат салып къойдум. Яни ону иман шагьадат салгъынча бирев гёрсе, уруп оьлтюрмей бусурманлар о ерде. Агъасын оьлтюрген адамны гёрюп алса. Биринчи сёйлеген заты иман шагьадат салып къойдум. وأشهد أن محمدا, Аллагь бир, къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ, бир Аллагь тюгюл эсе. Ва Мугьаммад ону къулу ва элчиси деп. فلما سمع الشهادتين, мени иман шагьадат салгъанымны эшитген заманда, رفع بصره إلي, магъа багъып Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёзлерин гётерип къарап, فلما عرفني رد بصره عني, мени гёрген заманда гёзлерин буруп къойду деп айта. Озокъда, ону гёрмек кёп затны эсине сала Пайхаммарны, кёп къайгъыларын янгырта. Шо гёзлерин къаратгъан кюйде болмады. Неге? Гёз алдына Гьамзат гелип, гёзлерин энишге салды. وقال, айтма да айтды: أوحشي أنت؟ Сен вагьшимисен деп сорады. Мен вагьшиман деп де айтмады. Озокъда, Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккада турагъанда да ону таный эди. Танымай боламы, бирче оьсгенлер. Нечик де сорады: «Сенмисен Вагьши?» قلت: نعم يا رسول الله. «Дюрмен, гьей Аллагьны элчиси», — деп къайтып айтды. أنت قتلت حمزة؟ Гьамзаны сен оьлтюргенмисен деп сорады. О заман Вагьши айтмады: «Мен оьлтюргенмен», — деп. قد كان ما بلغك من الأمر. Шо сагъа етишген хабар, шо затлар болду, деди. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: اقعد وحدثني كيف قتلت حمزة. Олтур, Вагьши, ва магъа хабарла, шо мени агъам Гьамзатны нечик оьлтюрдюнг сен? فقعدت فحدثته خبره. فقعدت فحدثته خبره. Олтуруп хабарладым шо Гьамзатны оьлтюрген кююн, къайда арек алгъанын, не ерине ургъанын, нечик ургъанын, ким ону оьзюню якъгъанын. فلما فرغت من حديثي, шо болгъан ишни хабарлап парахат болгъан заманда, أشاح عني بوجهه, Пайхаммар оьзюню бетин дагъы да бурду деп айта, башгъа якъгъа багъып. Шонча биз билебиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам рагьмулу адам эди, языкъсынагъан адам эди, гечеген адам эди. Тек гьали мундан бетин бурмакълыгъы ону гечмеген деген затны англашылмай. Ону Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Есим Аллагь, мен оьзюм гючюм чатып болмайгъан затгъа мен не этейим?» — деп айтгъан. Амма гечегени гечемен дин табатын. Амма бу адам якъдан таба, адамлыкъ якъдан юрегим шону гёрсем, къыйналамсам, мен не этип боламан, я Аллагьым, деп айтма да айтгъан деп айта. Мунда бетин бурма да буруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан бугъар: «يا ويحك يا وحشي». Адарши сагъа, эй Вагьши, деген. Адарши, мунда да сагъа Аллагь рагьмат этсин деген зат. غيب وجهك عني, шу бетингни магъа гёрсетмей айлан, деген. فلا أرينك بعد اليوم, бугюнден сонг мен сени гёрмейим, деген. Ай, шончагъа да магъа сен къыйын этдинг. Сени гьар гёрген заманда шо Гьамзат лап тарыкъ вакътисинде динни, лап агъасы кёмек тарыкъ вакъти. Нечик де Аллагьны къадары. Болса да Аллагьны къадары деп къоймай чы, яшы оьлсе, бирев анасы оьлсе, адамны оьзюню гьалы бола гелеген. Инсанлыкъ. فلا أرينك بعد اليوم, бугюнден сонг сени дагъы гёрмеймен. Шу Вагьшиге лап да уллу къыйын сынав эди деп айта. Неге? Гьали Абдуллагь бин Убай Салул деп бар. Мадинада лап яман мунафикъ, даим бусурманланы бир-бирине кескирип, Оьзю де бусурман болуп, ичинден бусурман тюгюл. Бусурманланы даим бир-бирине кескирип, «Саммин калбака яъкулка», итингни семирт, сени ашар деп айта болгъан. Мадина агьлю болгъан о, Пайхаммар Маккадан гелген чи Мадинагъа. О айта болгъан оьзюню халкъына, о башчы болуп тургъан адам: «Артыкъ яхшы бола сиз Мугьаммадгъа да, ону ёлдашларына да. Сизин олар ашай». Муна ана бир азына бир зат болса, питне гётере болгъан. «Саммин калбака», итингни семирт, сени ашажакъ деп, шолай къайдагъы затланы айтып, питне эте болгъан. Шо мунафикъ кюйде оьлме де оьлген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо шончакъы яман буса да, шогъар да айтмагъан Пайхаммар: «Гёзюме гёрюнме», — деп. Неге? О дин якъдагъы зат, Аллагь буюргъан, шолай битди. Амма адам нечик бола, оьзюню де йылавлары гелген якъгъа бакъгъан якъда о болмай сакъланып. Оьзюню уланы Ибрагьим гечинген заманда гиччилей гёзьяшлар акъгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Асгьабалар айтгъан: «Я Расулаллагь, — деген, — сен де Аллагьны элчисисен, бу Аллагьны къадары, сен де йылаймысан?» — деген. Не деген Пайхаммар? «Ал-къалбу яхзан, юрек пашман бола, — деген, — вал-айну тадмаъ, — деген, — гёзьяшлар агъа, — деген. — Валакин, тек, ла накъулу, биз айтмайбыз, илла ма юрди Раббана, бизин Аллагьыбыз рази болагъан затны тюгюл эсе айтмайбыз», — деген. «Ава амлику лака, — деген, — мен сагъа не этип боламан дагъы, Аллагь сени юрегингден рагьмулукъну, языкъсынмакъны тайдыргъан буса, — деген, — мен сагъа ону салып боламанмы дагъы?» — деп Пайхаммар айып да этген гёзьяшы да гелмейген адамгъа, йылаву да гелмейген адамгъа. Бир керен бир мен таныйгъан адам айта: «Бир де, — деп айта, — мен гиши, адам оьлюп, мен йыламагъанман, гёзьяшым гелмеген. Амма уланым оьлгенде йыладым». Алайса шо адамгъа айтаман: «Сен бир де биревге де жанынг аврумай экен сени. Бир только шо оьзюнге, оьзюнге эгоист бола, нечик бола шо? Оьзюню яшы оьлгенде шогъар къыйналды». Шо адам йылама тарыкъ, шолай йылайгъан гёзьяшлары, къыйналагъан гёзьяшлары ёкъ буса шону. «Факунту мин заликал явми», — дей. Шо гюнден дагъы аръякъгъа «атажаннабу ан якъа басарун набийил карим саллаллагьу алайгьи ва саллам», Пайхаммар мени гёрмесин деп, болгъан чакъы шо мажлисни артына барып, Пайхаммар булайына бурулгъан буса, бу якъгъа гирип, шо Пайхаммарны юрегин къыйнамайын деп, вагьши адамдан намус, ягь, эдеп этип, шону гёз алдына гёрюнмедим деп айта. «Ва бакъиту ала залик». Рагьатсызмы? Гьали бу герти бусурман, герти асгьаба болгъан, ону шеклик ёкъ. Эгер мунафикъ болгъан буса о, алдына гёрюнюп де айлана эди, уялмай, нечик де айланажакъ эди. Иман бар юрекде. Лап да сюйген адамы, гьали Пайхаммарны асгьабалар сюйген сонг бек сюйген. Гёзюме гёрюнме десе, рагьатсызмы асгьабагъа артда? Герти тавба этген сонг. Шондан сонг шо кюйде мен къалдым дей, Пайхаммарны гёзюне гёрюнмей, Пайхаммар дюньядан гетгинче. «Сумма ардафа Вагьшийюн якъул», сонг арты булан Вагьши айта: «Ва ала рагъми мин анни арафту», мен биле эдим дей, «аннал ислам», ислам дин, «яжуббу ма къаблагьу», ондан алдынгъы затны, бусурман болгъунча болгъан затны барына, янгы бусурман болгъанда кафарат эте. Гьали биз Умар асгьабаны хабарын айтгъанда йимик. Болса да дей, «факъад залалту асташъиру фадагьатал фаълати аллати ижтарагьтугьа», дей. Шу мен барып алгъан иш дей, къуллукъдан чыкъмакъ учун болгъан буса, не зат салып болгъан буса, шулай асил адамны оьлтюрюп, къоччакъ адамны оьлтюрюп, таймады деп айта, ичимден оьзюм оьлюп алгъынча дей. Шону, шогъар къыйнала, оьзюм ичимден ашай туруп дей. Къайда бир не онгайлыкъ бар экен магъа къайтарып, Аллагь учун гьали энни этген яман затларымны орнундан яхшы затлар этип, шо этген затымны кафарат этмеге дей. О заманда ону кафарат этип болмай, биз айтгъанлай. Аллагь гечип къойса тюгюл. «Фаламма лагьикъа расул алайгьиссалату вассалам бир рафикъил аъла», Пайхаммар дюньядан гетген заманда Аллагьны янына ёлукъмагъа, «ва алат хилафату муслимин», халифалыкъ бусурманланы Абубакаргъа гелген заманда, шонда Абубакарны заманында Бану Гьанифа, шо ялгъанчы Мусайламат деген пайхаммар, ялгъанчы, налат болгъур оьзюгер, минглер булан оьлтюрген эсенг де бусурманланы, кёп бусурманланы къыргъан. Шонда Абубакар асгьаба асгер къурду, давгъа йиберме шогъар. «Факъулту фи нафси», шонда айтдым дей оьзюме: «Инна гьази валлагьи», муна гьана Вагьши, гьали сен Гьамзатны оьлтюргенмисен, лап яман адам, пайхаммардан сонг гьали шу чыкъгъан. Дажжал деп къойсанг ярайгъан кюйде. Дажжал. «Фагътанимгьа», шону оьтгерме. Сени къолунгдан чыгъып, башгъа адам оьлтюрюп къоймасын шону деп, бойнума алдым дей шо. «Сумма харажту маъа жуюшил муслимин». Гьали къарагъыз мунда. Сонг бусурманланы аскери булан мен чыкъдым дей. وأخذت معي حربتي. Шу баягъы копьёмну да алдым дей. التي قتلت بها سيد الشهداء. Лап да шагьитлени уллусун оьлтюрген копьёмну алдым, Гьамза бин Абдулмутталибни. وآليت على نفسي. Оьз нафсима сёз бердим. أن أقتل بها مسيلمة. Мен шуну булан, дагъы зат ёкъ давда, шу Мусайламатгъа тербенди гьали. Шуну оьлтюрмеге. أو أظفر بالشهادة, яда буса шагьит болуп оьлермен, амма дагъы зат болмас, шуну оьлтюрсем тюгюл эсе деди. Гьали ойлашыгъыз бу ерде, къара. Башлап къулдан, оьзюнден болмаса гьали оьлтюрген эди. Гьали буса къара, иман гирген заманда не болду? Наоборот, яшавдан оьлме сюе гьали. Шагьит болуп оьлме къабул. Бирев де бир зат да бермей. Муна гьана герти иман. Огъар замин берме бирев де бир зат да тарыкъ тюгюл. Аллагь учун этеген адам оьзю этеген заты асары болмакъ. Оьзю этеген заты къабул болмакъ. فلما اتهم المسلمون, бусурманлар шу Мусайламатгъа чапгъан заманда, ону аскерине багъып, حديقة الموت, оьлюм бав деп айта. Оьлюмню баву деп шу жыйылгъан Мусайламат ахырда бир крепости болгъан, къаласы. Шонда барысы да бегилип токътады Аллагьны душманлары. Шонда جعلت أترصد مسيلمة, шонда да къарадым дей Мусайламагъа урмагъа, فرأيته قائما, шонда гёрдюм шону оьре туруп, къолунда къылычы да бар. ورأيت رجلا من الأنصار, мени йимик бир дагъы Мадина агьлулардан бир асгьаба бар эди деп айта. Шо да дагъы къарайман, дагъы иш ёкъ, шону оьлтюрме сюе дей. Лап яман адамны оьлтюрмеге къаст салгъан юрегине. Гёресен, бусурманлар ким не зувапны нечик бек этме бола буса, шогъар алгъасай болгъан. Гёземеллик учун тюгюл. Мен шу алдагъылардан болай. كلانا يريد القتل. Мен де сюемен оьлтюрме, о да сюе оьлтюрме дей. فلما وقفت منه موقفا, баягъы мен гьали шу рази болагъан ерге етишген заманда урсам да ярай деп, هززت حربتي حتى استقامت في يدي دفعت به. Къолуна селлеп-селлеп урдум деп айта. فوقعت فيه, шо Мусайламатгъа тийди деп айта. وفي نفس اللحظة, шо мен ургъан аралыкъда баягъы бусурман бар эди чи, ону уьстюне барагъан. Шо да урду дей, мен де урдум дей. Бирче расланып къалды дей ургъан затларыбыз. Мен билмеймен дей, гёресен, бу ерде де гертилигине къара. Асгьабалагъа хабарлай. Олар Мусайламатны мен оьлтюрдюм десе де, бирев де бугъар шекленмей. Неге, копьё тийген зат бар. Гертиликге къара бу ерде де. Шу ерде де айта. Экибиз де бирче урдукъ дей. Мен копьёмдан урдум, о ерде бусурман хынжал булан урду дей. Экибизники де къайсы оьлтюргенин мен билмеймен, Аллагь яхшы биле дей. Муна гертилик, гертиликден де. Аллагьыбыз яхшы биле, أينا قتله, къайсыбыз оьлтюргенин дей. فإن كنت أنا الذي قتلته أكن قد قتلت خير الناس بعد محمد дей. Эгер мен дей, шо Мусайламаны оьлтюрген бусам дей, Аллагьгъа гьар макътав этемен дей, пайхаммардан сонг лап да яман адамны мен оьлтюрдюм деп айта Гьамзатны орнуна дей. وقتلت شر الناس, лап яхшы адамны оьлтюрген сонг, лап да яман адамны да оьлтюрдюм. Орнуна деген заманда шо англамасын, бирев де Гьамзатны орнуна гелтирип болмай биревню де. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Шу сыйлы болгъан асгьабалагъа ошамагъа, олар юреклеринде бир-бирине ачув тутмагъанда йимик ачув да тутмай, шолай таза кюйде герти бусурман болмагъа. Амин, амин. والحمد لله رب العالمين. Гьамзат асгьабаны ва бары да дюньядан гетген шагьитлени ругьларына, бары да муъмин, муъминатланы ругьларына, бизин бийибиз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан башлап, ону агьлу байтларындан, ону асгьабаларындан барысына да Аль-Фатигьа. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا.